Je l'aime bien mon petit Kangoo, mais ce qui est chiant c'est que le capot il a un peu fait la guerre. Du coup pour le refermer, t'es toujours obligé de lui mettre des chassés comme ça. Mais bon, après il s'ouvre plus, c'est l'avantage. Oh, demain je vais essayer de lui trouver un petit capot à la casse, bleu chiotte comme ça mais pas terni. Faut que ça biche quand même, l'image c'est important. J'ai sorti le survêt Umbro, faut pas blaguer avec ça. Oh putain, il fait un bruit de Range Rover le truc. Je crois que j'ai pété l'échappement mon cousin. Bon, le voyant airbag, tu t'inquiètes pas, c'est parce qu'il respire comme un poisson dans l'eau, l'airbag, il a des branchies carrément. Bon là, tu t'inquiètes pas, le câble d'accélérateur, il vient de péter. Donc là, je suis en 5e à l'embrayage. Tu vois, il est en train de vibrer sa mère. Mais je vais aller sur le bas-côté, je vais le rafistoler avec mes dents, le câble. T'inquiète pas, mon cousin.